Үтүө күнүнэн күндү күөх экраны көрөөччүлэр, эфиргэ асчыттар биэри уонна ыытааччы мин Константин Матаданов. Бүгүн биһиэхэ ыалдьытты кэллилэр Майя, Георгий Олесовтар дьиэ кэргэнин. Үтүө күнүнэн. Үтүө күнүнэн. Үтүө күнүнэн. Амма нэһилиэгин олохтооҕо тимир ууһа Георгий Олесов Дьулус Уус сөбүлүүр дьарыга киниэхэ аҕатын өттүнэн удьуор утумунан бэриллибит. Уус Алдан Сыырдааҕыттан төрүттээх эдэр киһи айылҕаттан айдарыылаах төрүттэрэ ааспыт үйэҕэ таҥара дьиэлэрин тэриллэрин, киэргэллэрин, кириэстэрин, оҥоһуктарын бэлэмнииллэр эбит. Олоҕун аргыһынаан Майя Олесовалыын биэс оҕолоох дьоллоох дьиэ кэргэн төрөппүттэрэ, Амма биир ситиһиилээх урбаанньыт дьиэ кэргэнэ. Дьэ, бастакы вопроспутуттан дьоммутугар сэргэбитигэр тугу астаан көрдөрөбүт диэн хааллахха. Чөчөгөйдөөх сордон миинэ, сахалыы лэппиэскэ. Сахалыы лэппиэскэ. Уонна саламаат. Саламаат уонна өссө бу күөрчэхтээхпит. Күөрчэхтээхпит. Хаалыаххайын. Оһохпутун холбоон биһэ булахпыт дии. Аха. Миимитер бачча хапта. Аха, суп пюре болар. Суп пюре болар дии. Та асты астыбыт оттон кэпсэппиттэн барабыт. Хантан төрүттээх, туох үлэлээх, хамнастаах кэлэн ыалдьытты тураҕатый дии. Георгий, таһаҕалык хача. Аха. Тугунан үлэлээн хамсаан Мин основной наар уһанабын. Саха саха быһаҕын оҥоробун. Манна курдук быһахтар Ити бэйэм быһахтан дьаһдьаҕын Уонна уонна хомус өссө оҥоро. Хомус оҥорон атырабын. Үстүү оҥоробут. Орто үрдүк намыһах Ото дьарыктаммытын уолата олох уруккуттан буолар да? Ото быһаҕа оҥорбутум батыйа анньыы оҥорбутум уонча уонтан тахса буолла дии. буолла. Онтон хомуска буллаҕына былырыыҥҥыттан. Былырыын Роман Ильич Готовцев диэн айар уустар диэн үөрэх бар. Ол онно киирэммин үөрэммитим очно. Хомус оҥорорго. Онно Роман Ильич Готовцевка улахан махтал киниэхэ үөрэнэммин хомус ууһа буолла. Онно ону кытары миигин кытары тэҥҥэ үөрэммит Роман Иванов А Роман диэн хомус ууһа буолла. Кини кини тэҥҥэ үөрэнэр киниэхэ кини эмиэ үөрэттэ. Ону кытары өссө биир Герасим Тарабукин диэн Чурапчы Төлөй уола. Эмиэ уус. Кини хомус ууһа, именно хомус уустара. Икки уолу кытта бииргэ үөрэнэммин онно. Ымпыгын-чымпыгын үс, үс уус улахан уус үөрэтэннэр. Хомус ууһа там буолар буолдум диэххэ хапынан. Хомус да хас көрүннээх диэн этиэххэ чачаан. Үс, үс, үс араас туохха арахсар. Үс үрдүк, орто уонна намыһах тастарга арахсаллар. Тыаһа арахсарыттан биллиэхтээх буолаа дии. Так, бу мимитер өссө төгүл кэпсиэххэ сордон бэйэтэ дии. Сордон бэйэтин хайыбыт, билин ухаалыыбыт. Онтон? Онтон быллаана тугун сордонун ороон бараммыт туохха хайыахпыт. Бу хортуопуйун оҕуруот аһын буохпут. Сөп. Билин туохпут оргуйдаана. Онтон мин була бу лэппиэскэбин бу сэлиэһинэ бурдугунан оҥоробут. Бэйэбит мэһийэн таһаарар бурдукпут. Аммабыт бурдуга. Аммабыт бурдуга. Ол онно булла билин бу оҥорон баран лэппиэскэбитин уура түһэбит тиэстэтин. Кырдык ханньатабыт да? Аха, ханньатабыт. Кини буллаана били бэйэтэ безглютеновай, ол иһин була клейковин аҕыйах буолар. Туруоран сыһара түһэбит. Сөп сөп. Цельнозерновой. Кини була бу бэйэтинэн сылдьар. Манна тас өттүтэ иһин барыта баар. Саамай иҥэмтилээҕэ бу бороҥ өҥнөөх тас өттүтэ буолар. Киһи доруобуйатыгар дии. Аха. Бу мантан аһатыынан, лэппиэскэ оҥоруохха сөп, туох баар бурдук аһын барытын астыыр. Онно биһи үксүн лэппиэскэ хайыыбыт, астааммыт, атыга эмиэ таһаарабыт. Ол эбэтэр бэйэҕит үүннэрэр бурдуккут диэтин да? Аха, биһиэхэ Аммаҕа үүнэр. Покровка, Абаҕа, Бөтүн, Болугур сирдэригэр үүнэр. Ол онно биһи били зернонан хайаан баран мэһэйэн таһаарар буолахпыт дии. Бурдуга атыыга таһаарабыт оҥоробут. Таастаан, куурдан. Дьон сэргээн ылар, битэмииннээх диэн астыналлар. Элбэх киһи туттар. Заявканан хомуйабыт уонна бу куорат сиригэр киллэрэбит. Уу торгуйда. Били манна оҕуруппут аһастан бастаан Балыкпытын. Балыкпытын уган биһиэхэ чаан. Бу Амма эми бэҕэ сылдьа кэлбит хордон. Кыргый бэйэм бултуубун да. Кыралаан бултуубут аха. Балыктыыбыт. Билэн балыкка сылдьар. Биһи бары өрүс балыгын сөбүлээн аһылыкка Оннук эди. Оҕуруппут аһа киирэр. Онно бу лепескэбит уровна ханньанан эрэллэ. Ити кэнтэ лепескэбитин буһарахпыт. Очо ол кэмҥэ мин саламааты оҥоро турам да. Бу хелиэһинэ бурдуктаах дьонустарыма көрдөрөн. Маайа уонна тон эн бээн тугунан дьарыктанаҕын диэтэ? Биһи буллаана биэс оҕолоохпут. Аммаҕа олоробут. Уонна Амма бээтигэр. Амма бээтигэр баарбыт. Улахаммыт 15 саастаах. Онтон оннук сыл-сыл 11-дээх, уоннаах сыра сыллатааҕы оҕолор бараллар. Түөрт оскуола оҕолоохпут, десаппыт баар, биэстээх кыра уолбут. Уонна буоллаҕына куруук оҕолорбутун тэҥҥэ дьаһайдьабыт, ханна да бардарбыт балыкка, тыаҕа сир астыы барарбытыгар. Ону буллаҕына бэйэбит маҕаһыыннардаахпыт. Ол иһин буллаҕына ол маҕаһыыммытыгар Күүс-көмө буолаллар. Күүс-көмө буолаллар. Оҕо Иккис уолбут улахан уолбут уже аҕатын кытары сылдьыһар. Онно буллаана хайыллар. Быйыл буллаана биир маҕаһыыммыты ремоннаатыбыт. Онно олус үчүгэйдик оҕолору кытары бэйэтэ үлэһиттэри кытары ол муостатын оҥордулар ремоҥҥа көмөлөстө. Иккис уол була былырыыҥҥыттан быйыл запчасть маҕаһыыммытыгар эмиэ үлэлээтэ. Ото уус туох уолаттар бааллар да? Бээн уолаттар кытта көрө дьаамма иһин бир. Талаан Билин киреннер үксүннэр туох хайыллар. Туох этэй? Ону манна те онно мантыга бу көмөлөһөллөр, нушкурка килиэйдииллэр, кушкурка килиэйдэһэллэр. Быһа хайын оҥорон көрбөһөллөр да. Кыралаан таптайан көрөллөр. Бээн оҕото очо сыахтаах буолан дьэ. Наайа ола мана оҥорохтааххыт диэн ки айаала. Эми бэйэлэрин бириэмэлэригэр же. Мин эми кэнники хаҕалаабытым дии. Бэйэм аҕам оҕордохпуттан оһонаартахтара дии. Ону саҕалааһынын эмиэ хойутаан саҕалаабытым. Ото удьуор утума диэн баар буолат да. Онно. Ус олдон сырдааҕа тон төрүттээхпин. Онно дьоннорум аҕам Олесов Афанасий Петрович, Олесов Петр, э, Гаврил Петрович диэн быраатына уһаналлар. Онно кини буола Олесов Петр диэн эмиэ. Үһү буоланнар кинилэр биһиги уһаналлар. Мусулдаҥҥа. Оны бигэ төрөөт убайым Олесов Альберт Афанасьевич диэн Москва оннолоро уһанар. Саха баһаан. Бары улуустар эбит типпаттар. Майя күүс көмө буолаҕын да? Аха. Биһи Майя дьаһал поддержкалыыр. Бэйэ-бэйэбитин өйөһөбүт. Бурдук наада ду? Аха наада. Онно кырдык наада буолар Аха. Оны мин идеяларбын кэргэним олус поддержкалыыр, куруук өйүүр. Биһи быллааны бу бурдукка олоҥхо ыһыынан чэпчэринэн Степан Николаевич Кузьмин биһи улууспут баһылыга. Кини идея хайаан кини тугунан барбыта. Онно ыһыахха бурдук киллэриитин лэппиэскэ буһарбыппыт. Лэппиэскэ буһаран, бурдугу таһааран, алаадьылаан, маанылаах ыалдьыттарбытын көрсүбүппүт. Олоҥхо ыһыаҕынан. Онтон була былырын бурдук сүүс иһигэр киллэрбиппит. Быйыл була Москва, Питер ыһыахха баран кыттан кэллибит. Очо олох туох бөҕө эбитти, түбүк бөҕө эбитти. Ярмарка бөҕө, туох бөҕө да. Барыта выставка бөҕө да. Кыттан яһаплааха кырытта. Дьокуускайга буолар выставка оҕолорбутун дьаһайдьа быһах выставката. Бары отон ону көмөлөстөхө көмөлөөтөххө отон кыаллар буолат да. Былырыын үс оҕоло киирэн продовольствие ярмаркатыгар киирэн былырыын тымныы баар күҥҥэ дии. Үс оҕобут, үс улахаммыт киирэн, икки уол, биир кыыс буолан оҕолорбутун дьэ киирэн онно атлаабыттара. Аны дьоҥҥо саламаат таһаллар. Угустанан кэриһэйдэрэ маннык көрүй маннык тохтор баала, дорожкалар баалар буолар. Ону кэриһэйдэ маҕаһын атыыһыттарга эмиэ бараларыгар сиэтэллэр. Амсатан көрөр. Саламаат сиэтэллэр. Ээ, бүтра, биһиэхэ маннык подарок биэрдэр, подарок биэрдэр. Атыыһыттар буолар барыта. Үөрэ баҕа кэлбиттэрэ. Быйыл былаан бэйэбит кэллибит. Быйыл былаана кэлбиппитигэр дьэ кэтэһэн тураллар эбит. Иннинэн кэлээппити кытта продукциябытын барытын эбиэккэ да барытын ылан бүтэрэллэр. Ээ, оннук үчүгэй кэтэһэр бохторун наһаа үчүгэй эбитти. Хордон хата кэллэ. Георгий, өссө туох холор Быһахпытыгар киириэххэ дьэ. Быһах, хомус, ити холур киһи киһиэхэ араас араас табыллар, табыллыбат, Оннук да баар дии. Закааһынан оҥорор булаххына явный бар. Киһиттэн тутулуктааҕа эн диэбит курдук да. Хоро дьонугар олох наһаа үчүгэй табыллар. Барыта барыта үчүгэй баата оҥоһуллан табыллар. Онтон ханна эрэ дьоннорго былаана олох эрийэ хатар хайыр дьэ төптөрү-таары бараҕын аҕай. Тимиргин хакастаан ылаҕын ба? Маны куоракка маҕаһыына татлаһан. Атланаллар. Быһа хатылыр маҕаһыыннарга им баар буолар. Ээ, сөп сөп. Үүппүт оргуйда. Аны бурдукпуту кутан биһиэхэ дьэ. Ата хомуспун бу быйылгаттан Дьүрүйээнини кытта үлэлэһэр буоллум. Кини кини билии манна куоракка атылыы сылдьаллар хомустарбын. Ону дьонно наһаа сөбүлүүллэр диир. Этигэн олох этигэн тыас тыастаах үчүгэй хомустар диэн ааттыыр. Дьүрүйээнэ бэйэтэ биллэр туох булаайы. Виртуоз хомусчут булаайта. Виртуоз хомусчут ол иһин мин була бэйэм үрдүк орто намыһах тыастар диэммин буандык буолла диэммин билэбин була дии или ортоттон чуть намыһах ортоттон чуть үрдүк буолла диэммин дии уонна кини буллаҕына май маннык маннык короче маннык гынан биэр маннык тыаһын маннык кыратык уларытан биэр чуть намыһатан биэр Ону тугуттан ол өссө этигэн оҥорон биэр өссө чуор чуор оҥорон биэрин диир кудайник этэн көмөлөһөн Нигэнэн бу хомустарым тыаһын тупсарыгар эмиэ көмөлөстө. Махталбын тиэрдэбин. Вот эти тылыттан тутулуктаахтар дьоно? Дьэ, онно нюанс элбэх баар. Тылыттан тутулуктаах, корпуһуттан тутулуктаах. Уоса тимириттэн эмиэ булубат да? Основной тылыттан тутулуктаах ба. Ону маннык маннык оҥор диэн этэн биһими бэйэбит өттүбүттэн эмиэ тупсаран маннык буолуохтаах, маннык буоллун диэн турбаккабыт эрэ наар үчүгэй өттүтүгэр Хайдан иһэҕин тубустун диэбит өттүтүгэр наар талаһан ин үчүгэй баатыстарга тиийэн эрэбит. Өссө бурдук наада дуу? Наада. Маны чугаһатан бириэм. 100% туохта? Бу 100% оҥоробут. Амма бурдугунан оҥоһулунна. Онтон була сорох буккуйуохха эмиэ иһэр. Ким хайдах хайыырынан, баҕарарынан. Биһи буоллаана быйыл былырыын туох хайаатыбыт банкетный зал арыйдыбыт. Онно буллаана быйыл холонон гастроужин тэрийэн кэллибит. Биһиэхэ буллаана күүс-көмө буолбут Вика Петрова, Сахая Дорос, Уйгулаах ас кыргыттара кэлэн наһаа үчүгэйдик менютунан көмөлөстүлэр. Ол иһин буллаана хайаан көрөөрү гынабыт. Мантан ыла гастроужиннар Амма туоһугар оҥоһулларын гына. Уонна олус элбэхтэ биһи бизнес-инкубатор, мой бизнес Александра Михайловна көмөтүнэн эмиэ туһанабыт. Вебинардарга сылдьабыт, элбэх тоҕу билэбит. Үөрэх эмиэ күн аайы үөрэнэ сылдьааппыт. Аһаа, үөрэнэ сылдьабыт. Наар дьоннорбут сэргэбит өйүүллэр, ийэлээх аҕаларбыт, эбээлэрбит, эһэлэрбит бааллар. Ханна? Манна кут. Эни кутабыт. Оны өссө тэнитэн беребит да? Аха. Тэнитэн беребит. Биһиэхэ инне өссө кэпсиэххэ эрэ суорат. Биһи суорат. Уонна? Кыратык суода, туус уонна бүттэ. Бу мас арыыта кыратык эптим, потому что бэйэтэ тоҕо диэтэргин бэйэтэ бу туох иһэр арыылаах бурдук бэйэтэ. Антеннатарга тоҕо баар? Итигини маннык баттаамыс. Тартык арыылыахха. Биһи түргэн түргэнник кэлэн бара сарсыарданары халамаат оҥостон аһыыбыт или хааһылыыбыт. Уонна лэппиэскэбитин астыыбыт, атыыга таһаарабыт, выставкаларга таххабыт. Аны бу маннык бурдугунан, Амма бурдугунан оҥоһуллубута кэнниттэн кии хайыыр аҕай эбитэ. Кии оттоҕор айын шуба чэпчэки баар буолар эбит. Чэпчэкитик киирэргэ. Например, киэһэ боростуой килиэби иһэн баран турдахха хайыыр диэн. Киэһэ сырда ырахан баар тураҕын булааны, таҕан ырахан баар буолар эбит. Аны улаана дьэ уолу иһиэн иһиэн баарный. Ахсыҥытыгар. Үчүгэй баа тохтобутан курдук. Аны иһиэтин даҕаны хайыыр. Өссө эбии киһи хасыҥытыр эмиэ иһиэххин баараҕын. Эйиҥитир эмиэ иһиэххин баараҕын диэбит курдук. Күн эһин лэппиэскэ иһиэххин баараҕын да. Уонна улаана хайыыр. Борту буолба. Кусуйба. Нэдиэлэни быһа түүнүгүрбэт. Маайа чөкүнэ лэппиэскэлээн олорон. Көмөлөһөөччүлэрдээхпит. Көмөлөһөөччүлэрбит чугас дьоннорбут бааллар. Онно улахан махтал эмиэ кинилэр эмиэ күүс-көмө буолаллар. Оҕолоргутун те көмөлөһөннөрө эбититиитте. Онтон инник сылдьаннар эмиэ хаҥаны көрөн, билэн эмиэ үөрэнэ сылдьаллар ба кинилэр эмиэ. Оҕолор дьэ бес оҕо дьон күн аайы астыам хайым диэххэ эмиэ элбэх аайы. Өлө улаатан истэхтэрин аайы хииллэрэ хииллэрэ элбээн уже сковородка улаатта улаатан иһэр диэн. Баччаҕа баран буола билим уже иһиттэр улаатан элбэх оҕо аһыыр буола. Элбэх лэппиэскэ буһарыахха наада. Ону таһынан оҕолорбут шашкинан дьарыктаналлар. Кыргыттар былаана биир кыыспыт фортепиано үс кылааһы бүтэрдэ. Онтон эмиэ музыкальнай өттүнэн диэ. Аха, нотаны иһин үөрэттэ. Онтон билин хомуска сылдьар. Ото аҕатын хомуһунан дэ. Аха. Таһаарар бу үчүгэй туох дорҕоонноох туохтары. Оннук диэн. Оннук таһаардын диэммит. Наһаа интэриэһинэй. Костя духовка урабыта. Аха. Уган биһин. Маны хас мүнүүтэ буһарабыт диэтибди? Маны сүрбэ мүнүүтэҕэ 180-га. 180 градуска ди. Оннук уурааччыбыт. Халамааппыт уже бэлэм буолла. Ага. Балыкпытын оруохпутун наада. Аха. Чөр, мая балыкпы буста дия. Балыкпы буста. Номнуо. Халамааппыт эмиэ бэлэм диэххэ сөп. Арыы сыба таҕыста. Билин оҕуруот аспытын киллэрэн. Бу бульонугар ылан буһаран биэрбэхпит. Буһаран кэбиһэр. Сииталахын. Сииталииппит. Сөп. Уонна оттон ити оҕо иитиитин туһунан эмэ кэпсэттибит, үлэ-хамнас туһунан кэпсэттибит. Ото күннээҕи наар үлэнэн дуу или хобби инди курдук баар дуу? Уһанарым хобби курдук буолар. Э, хобби курдук буолар дьэ. Очо бэйэн тахан чуумпуран олороҥун уһаммытынан бараан да. Бу бутун сиидэлээтибит. Кыракый уҥуох түбэһэн хааланнарбат да. Онно Күүтэн беребит да. Аха. Хортуопуйбутун. Оҕуруот аһын дэлэччи кутар эбиккин дии. А, то суп бөрө оҥоробут. Олей. Хойдуохтаах дии. Аха. Онтон дии этиттэн эмиэ ламын инне бэчэр бүккөм. Пюре оҥорон баран онтон. Онтон утталаан, эдитер утталаан билэр. Лэппиэскэбитин кэтэһэбит, саламааппыт бэлэм. Бу үрдээх кырдьык интэриэһинэй үчүгэй баай буолар дии бу. Онно туох бурдук сэлиэһинэй бурдукта. Кини бэйэтэ Көстүүтэ даҕаны, амтана даҕаны үрдээҕин бэккэ табыллынна. Арыылаах сылаах алмаах. Уонна оттон көрчөхпө хаалла. Онно оргуйан ыраатта. Чугаһатан эрэ курдук дии. Чугаһатан эрэ. Халамааппыт бэлэм. Билин чайбытын ыытан биһэбит да. Боҕуруоскай отко чай. Бу эмиэ аматтан бэйэн үргэн аҕалла. Аха. Боҕуруоскай от диэн холуур биһиэхэ туһата битэмиинэ элбэх дии. Бары билэллэр. Холуур тух ыраастаныыга ин туттабыт дии. Ну чайга Чайга. приправа курдук эмиэ дии. Бэйэтэ тиллэн кэлэр баар билин. Чоҕуннатын күрчэхпитин оҥоруохпут, лэппиэскэ буһан эрэр. Бээ, ханна хаһан билистигиттэн ыйдаххача? Мин былаана тыа хаһаайыстыбатын академиятыгар үөрэнэ сылдьыбытым. Онно кэргэним былаана уже үлэһит киһи. Онно 15 сыллааҕы. 15 сыллааҕыта. Олорбуппут быйыл 16 сыл буолар. 16 сыл буолар. Онно былаана туохха Дьокуускай куоракка. Кини былаана үлэтин кэннэ хайыыр этэ, таксилыыр. Оччолорго ол туох таксомоторнайдар бааллар этэ дии, ол онно эбии үлэлиир этэ. Онно ол Ол быһар уһанаҕын да? Онно ол бириэмэ уһаммаппыт. Ол бириэмэ уһаммакка сылдьар. Кини бэйэтэ земельнай үөрэхтээх, онон земельнайга үлэлии сылдьыбыта. Мин былаана үһүс курс устудьуонкатабын. Онно ол киэһэ таксига олорон баран билсибитим. Таксига олорон баран дьэ. Ону билсэн көрсөн ол хаҕана интернет ситимэ хаҥа хайдан испитэ. Онно ол били страницаҕын барытын хуруйаан диэн нүөмэргин, туоххун барытын. Онтон ол нүөмэр ылан хайаан эрийэн төрөөбүт күнүм диэн таһаарбыта бастаан. Төрөөбүт күммэр ыҥырабын диэн. Онтон төрөөбүт күнэ буотах эбит. Оннук гынаммыт онтон билсэн түргэн баайтык ыал буолбуппут. Онто ыал буолан бараммыт дьиэ туттан хаҕалаабыппыт. Манна куоракка? Манна куоракка. Куоракка олохсуйардыы. Онтон улахан уолбутун күүтэрбитин ол бириэмэҕэ тэҥҥэ уже истэн күүтэрбитин дьиэ туттан хаҕалаан оннук үчүгэйдик кыстаан киирбиппит. Уол оҕоломмуппут. Бастакы оҕобут улахаммыт. Билин тохсус кылааска үөрэнэр. Онтон ол олороммут саас биир күн хомунаммыт Аммаҕа көһөн барбыппыт. Туох санааттан ол Аммаҕа көһөрөххө диэн буолла? Үллээн бүппүтүм дии. Аха, үллээн бүппүтэ. Основной үлэбиттэн бүппүтүм. Основной Дальше аны куоракка хаалбаккабыт Аммаҕа көһөн. Дьиэбитин манна хаалара Аммаҕа көһөн. Ото Аммаҕа холор ол бэйэни ылын тиийэн кэлбэх баар. Ол Амматтан бэйэн төрүттээх да? Аха, мин бөтүммүн. Аны буоллааны ийэм, эдьиийим атыыһыттар була. Кыра эрдэхпиттэ атыыһыттар оҕолорунан атыыһыт оҕото диэн ааттыыллар була дии уопсайынан. Онно ол ийэм ыланы куоракка үлэлии сылдьыбыта. Онтон эдьиийим ол Аммаҕа уже атылыы сылдьар онно эмиэ били мин академ ылбытым, эһэ хайдаахпын, ону хайдах эрэ эмиэ атыы эйгэтигэр диэн эдьиийим били бастаан Георгийдыын кэпсэтэннэр оннук татылаан көрүөхпүт, онтон хайаабатахпыт өттүрү кэлиэхпит диэн сайын баран хаалбыппыт. Хатаныа дуу, хатанымыа дуу диэбит курдук да. Онно иэн улахан тугу да толкуйдаабакка. Миэхэ саатар эрэ буолла. Мин олох Аммабар бараары куоракка хаайтаран оҕолонон олорон туох чуҥкуйан диэбит курдук Аммаҕа барар барабын да барабын диэн. Тыын быар хааттаран диэбит курдук да. Оннук бараммыт Аммаҕа олохсуйан маҕаһыын арыммыппыт. Түөрт сыл ааһа охсубут номнуо. Ол ааһан баран маннык биир эрэ оҕолоох сылдьар була. Маннык үлэ үгэнигэр киһи Георгий былаанын табаарын таһаар, мин атыылыыбын, оннук бэйэ-бэйэбитин ситимнии-ситимнии дьиэ туттаммыт эмиэ киирбиппит Аммаҕа. Амма бэйэтигэр да? Чапчылҕаҥҥа. Онно Чапчылҕаҥҥа 11 сыл олорбуппут, онтон быйыл Аммаҕа былырыын кэлэммит быйыл онно кыстаатыбыт эмиэ. Амма оттон бэйэтэ даҕаны хаамай кырыһыбай айылҕалааҕынан биллэр буолат да. Өрүспүт чугаһа. Онтон биэс оҕолоннубут. Онтон сыл-сыл оҕолунан оҕолунан ити бириэмэлэргэ. 10 сыл иһигэр. Сөп, оны көтчөхпүтүн тиэххэ чаһар. Ма кэпсэтэ кэпсэтэбит. Бу хөгөбүт хойута хүрдээ эбит. Эби күннү ууран биэхэ. Э бараньа кутаха шөй буолла. Күрчэхпитин билин өссө тыйыахпыт. Ото оҕолор бэйэ-бэйэлэрин көмөлөсүһэллэр булаа дьэ. Бэс оҕонуттан иитэр эмэ иһин туох оҕус буолуохтаах диэн ыыттын. Ыарахаттары иһин бүкөсөҕүн була. Оннук баар буола була диини. Дьэ уруок ааҕыта, оннукта манныкта диэ курдук. Ото үксүтүн баайа уруок ааҕатырын буолар. Контрол. Контрол, контрол. Уруок ааҕыта. Аны дьиэ хомуйааһына, дьиэ үлэтин барытын олох режиминэн оҥоро сатыыбыт һэн бир. Кимиэхэ эрэ хатаан хатамматаҕына һэн бир оҥороҕун диэн эбээһинэстиибит. Һэн бир бүтэриэхтээххин диэн. Уонна ол саамай туохпут диэн ол кыра эрдэхтэринэ үлэлии бараммытыгар һэн бир бэйэ-бэйэҕитин көрсөҕүт, көрөҕүт диир буоллахпыт дьэ. Ону бу туохпутугар ол биир күн кэлбиппитигэр туохха буккуллан баран олороллор кыралар. Улахаммыт дьиэ көрөр. Дьиэбит ортотугар бу биэдэрэлээх бурдукпут охтообут. Уонна тыас табары это гылым. Улахан уолбуту тоҕо көрбөтүн дии булар. Ким да миин истибэт диэн. Олус толору барда. Дьиэ барыта бурдук. Бэйэлэрэ дүртэн аннары ыһыгынньахтар аны барыта бурдук. Үөрбүттэ көппүттэр аа. Инник бириэмэлэр эмиэ бааллар. Это еще бая түгэн була кэннэ кэмине. Биһиэхэ эмиэ оннук олох воспоминание олох халаабыт. Бириэмэтигэр ынырык бук. Хахамта хаартын ыланы. Этэргилы мебели барытын хайата тыытан хайаан дии билин кэм үс уже улахаммыт уже улахан дьон буолан эрэллэр. Уже икки кырабытын уже кинилэр көрөллөр. Десята таһаллар. Кыра кыыһы первый класска барбытын уже эдьиийдэр убайдара бэйэлэрэ школаҕа дьэллэр. Кэтэһэн илдьэ кэлэллэр. Кэтэсиһэн. Ото оннук буолуохтаах да буллаайбат да. Барынньабытын добоччу холстук духа. Амтаннаах холстук буолар курдукта. Бу мен Амма дьэжэнэ. Быйыл Аммаҕа дьэжэн төһө үүннэний диэххэ Амма мен биир бренда дьэжэн ди. Ne элбэх киһи сайын аайы элбэх баар киһи кэлэллэр. Көтөлүллэр. Ото олох анаан-минээн хынньана айылҕа сылдьаары ити туох күүс ылаары диэ курдук тахсаллар буолаат да кыра айылҕаҕа. Ама айылҕата кыраһыабай уута ырааһа. Оннуга. Ону кыра хынньана кэлэллэр. Тымнаабы курдук дии. Моркова хайыырда, все. Хойуу да хойуу үчүгэй баар күөрчэх буолла. Били маны лэпиэскэни кытта амсайап ба. Хама минигэ хэдьэн бу оттон оҕолорго маннык биэрээһин болар дии. Амсатан. Ытыктаах. Хэбилир оҕоор ытыгын биэрээ. Оннуга. Чайбит эмиэ бэлэм, мииммит билин сотору бэлэм болу. Билигин кылгас тохтобул кэнниттэн амсайыахпыт. Георгий, онтон ити хомуспутар өссө киириэххэ дии. Бу бэйэн оҥорбут хомустаргын дьэ кэлбиккин. Ити тугун туох разницалааҕын, туох уратылааҕын Билим ман кэбэс кэсиэхэ. Бу булаана туох болго хомус диэн. Амма болготуттан. Амма тааһыттан. Амма тааһыттан уһаарыллыбыт тимирдээх болго хомус диэн буолар. Бу манан буолан болоҥхо ыһыаҕа кыттыбытым. А так булаан бу тыла эмиэ болгу. Бу ойуулара барыта көстө дьаллар бу сыстыбыттара иин Бу булаан тыаһа ортоттон намыһах тыастаах буолар. Көрдөрүй. Э ортоттон наоборот үрдүк. Үрдүк. Почти үрдүк тыастаах тиийэ курдук. Олох атын тыас тахсар. Бу олох өбүгэлэрбит марут маннык тимирдээх хомустарынан оонньоһортахтара. Онно. Онтон бу икки хатааччыбыт. Бу билим былаана бу билим бу орто тыастааҕы тыһатын көрдөрү. Бу тимирэ туох диэбити? Бу улаана тимирэ эрбии тимирэ. Уонна бу корпуһа улаана туох. Тимирэ аҕастаах тугу таптайыммыт оҥоробут. Бу манна оттон бэйэн уһаарыллан үөрэммитим диэбитин дьэ. Аха, былырыын ыттан үөрэнэммин дьэ. Блин, бу орто тыастаабын тыһатан. Кытырыха. Бу орто тыастааны уһун буолар. Үчүгэйдик профессиональный настройка настройкаланнаҕына инник тыастаах. Буолар. Уонна буоллаҕына бу намыһах тыастаах хомус. Киһи истэн бара турар курдук те. Тыатаана хайыра. Киһи бэйэтэ маннык үчүгэй баҕа тыллаах, үчүгэй баҕа тыла ымнаҕас, онно кытаанах киһи төбөтүгэр биэрбэт, үчүгэй баҕа тыллаах хомустаах, хомуһунан киһи оонньуу-оонньуу олоруон баҕарар вообще. Олорон эрэммин этэргэ дылы уһана киирэн бараммын хайыр буоллум. Уһана киирэбин, уонна барытын холбуубун, бэлэмнэнэбин булаайы. Бу уһаныам иннинэ именно хайаан да маннык олороммун хомустарбын тардабын аһаа. Үрдүкпүн тардабын, ортобун тардабын, намыһахпын тардабын, примерно Турукка киирэ. Турукка киирэ настройкалын ахан диир курдук. Үчүгэй баакии вообще. Хомус оҥоруутугар оҥороммун сөбүлүү аһадьабын, хомуспун хайаатым. Киһи ылларар аҕай эбит, үчүгэй баай. Бу тыаскын ылыаххын баҕараҕын, бу тыас маннык буолуохтаах. Билигин тылым маннык оҥордохпуна тыаһа маннык тахсыахтаах, эн диэҥ киһи. Бу маннык оҥордохпуна тыаһа хайдах буолуой диэн курдук. Толкуйтан тахсыбат. Арааһынай тыаһа короче араас-араас тыаһа барытын бу мантан ой бу чут үрдүк буолаалла чут намыһах буолаалла ин курдук хайаатахан барытын инник киллэрэ булан дьэ алтаҕас хомуһа дии. Дьэ онно онно дьэ именно онно ол тыаспа маннык сөбүлээбит киһи хим көстүбүт буолар. Оо ынырык шитестаҕан диye курдук. Ата үрдүк орто намыһах биир постоянно үһүөннэрин оҥорон киллэрэр мана. Ото Маайа хомустугун да хомус тардааччыгын? Мин булаана бэйэбэр. Ото бачча хомус хомустаах олорон. Ото бэйэбэр хомус тыһатабын. Эмиэ туспа хомустардаахпын. Кэргэним эмиэ хомус оҥорон биэрбитэ туспа эмиэ. Бэйэҕэр хөп түбэһэр. Аха. Матыттар Онно өссө аха хомус уустарыттан эмиэ баар. Саамай барыта араас-араас бириэмэҕэ. Наһаа үчүгэй. Киһи истэ-истэ олоруох курдук дии. Онуоха туран лэппиэскэбит бэлэм буолбут курдук. Хостуоххайын да. Ок, абытай. Оровно буолбут да. Олох дьэһинэн аһаа шүөбүт. Хатаһымара үчүгэй баай. Мааны баайы. Бу тохпу бэлэм буолбут. Бэлэм буолаа була. Мимитер оттон билин этник буолбут Билин Ду? суп пюре оҥоробут. Блендердибит. Ай, үөһэ таһарбакка нүк түгэҕэр Оннук дии. гыннахына. Таһараргар арааран онно оннук батты батты. Үчүгэй хаалларбыта. Бүрөбүн олох үчүгэй буолла дии. Үчүгэй баа буолла. Пышный баа үчүгэй масса буолла. Аха, хэп буолла. Маны миэхэ биэр. Сөп. Онно маннаттан хаамай туга? Сливкэбитин. Минньитэн биэрэҕин да? Аха. Бу же үһүөгэйбититтэн күрчэхпит кэнниттэн дии. Аха. Ол биримэҕэ мен бу липпескэбитин көрдөрүөххэ. Бу кудик наһаа чуһаттаах. Халамааппыт арыытыттан кыратык минньитэн отон биэрэххэ Маннык кыдаха арый хымныр ин диэ. Липпескэ туран эрэ. Чуйбаалар. Калачайын берилди. Биһи бу суп-пюре чөчөгөйдөөх бу сордон миинэ диэн ааттаабыппыт. Гастроужиммытыгар ааспыкка туттубуппут. Дьон сэҥээрдэ. Дьон сэҥээрэн, ыалдьыттар кэлэннэр амсайан. Хордон отун холор боростуой хоҕус бал курдук ханыыбыт дии. Дьиҥэтэ эмиэ бэйэтэ эмиэ туспа минньигэс баамтаннаах, туспа маннык үчүгэй тугунан киэргэтэн биэрдэххэ да. Этэ элбэх. Минньигэс буолар. Төрө хаамай үчүгэй кэм кэллэ дии. Мииммититтэн амсайыахха. Хойуу да хойуу буолбут. Георгий хахлы лепескан баһаҕа. Бу кыдьык билиҥҥи кэмҥэ бу битэмиинин оҕолорго наһаа туһалаах буолар эбит дии. Ол хордону туох оҕустук көрбөккө маннык астаан дии. Хойуу баар Арыйатын оҕустук астаан. Аты атын амтан кэлэр баһын биирди. Оҕуруот аһын кытары олус үчүгэй. Мин була манна халамааппытын кутуом. Халамааппытын мүрүттээх минньигэс буолбут. Аны көрдүгү ыытаҕын. Аччыктааһын барда. Оннуттан бу көрөгү курдук күөх түҥү чай буолар эбит дии. Аха, не курдахына. Аа, маны хордону үрдүгэ ууран биһэбит дии. Хордоммутун үрдүгэр ууран киһэбит. Чайбытын куттубут. Да. Онно то минньигэстик аһаан диэн бараммыт. Баҕаран баамсаан көрө булахпыт. Да, же. Да, же Не, лепескede олар. Дэлэччи холоччу ас тоҕода. Мм. Мииммит олох нежная баа буолбут дии. Халамааппытын кытта уонна лэппиэскэбитин амсайабыт. Наһаа табыллыбыт барыта дьэ. Чабаа буолбут. Лэппиэскэни маннык чараастык оҥоруохха сөп, үллэҕэс да курдук оҥоруохха сөп. Тугу бэйэтэ хара сэлиэһинэй бурдук уонна тугу Мин чарааһым, чарааһым быдан ордоробун. Көтүтэ корочкалаах үлэ буолар. Хрустящая буолар. Сымнаас. Бохороской ото. Нам здесь. Ата топ наһаа Аламаа үчүгэй баҕабыт дьайа. Ча күндү бу Маайалаах Георгий кэлэн биһиэхэ быс булан ыалдьыттаабыккытыгар барҕа махтал, куруутун маннык сандалы остуолгут толору, элбэх астаах, үөллээх, дьон көрүнүк үөрдэ-көтө кэпсээн, үпсээн ди оҕолорго тутан боробай, этэҥҥэ үлэ-хамнас барыта табылыннын диэн баҕа санаабын тиэрдэбин. Онно тэһиэм эбэҕит көрөөччүлэргитигэр баҕа санаатын Сахабыт сирин олохтоохторугар көмүс күһүн кэлбитинэн итии-истиҥ эҕэрдэ! Уонна баҕарыам этэ, Саха сирин олохтоохторо бары эмтээх оттору, чайдары, бу маннык лэппиэскэ, сарсыардатын күөрчэх, саламаат сиэн бэйэ аһын бэйэлэрэ астаан астаналларыгар сүбэлиэм этэ. Уонна бу асчыттар биэриигэ олус махтанабыт. Наһаа үчүгэй биэрии баар. Дьоҥҥо-сэргэ биһи сахабыт маанылаах остуолун сандалытыгар маннык астыыр гына хас рецептары, наһаа үчүгэй астары, түргэнник астанар астары кэпсииллэригэр махтанабыт. Төрөппүттэрбитигэр улахан барҕа махтал, доруобай буолун. Мин эмиэ үчүгэй баатык ас буһаран аһаан үрүн аакатын аатырабыт. Хомус хомустаах акаастаарын Шебай араас хомустар батын оҥоробут. Батыйа. Аха, баша батыйа оҥоробут, быһах оҥоробут, уонна анньыы оҥоробут, сонон арааһантан барыттан оҥоробут онон билсээрин. Чугурдук. Доруобай буолун, дьоллоох буолун. Уонна минньигэстик аһаан!